Ricky, esto es para que tú veas. Tú estás roncando ahora mismo como un cabrón. Yo te voy a hacer el ruidito de... como caballo, para que veas que te vas a quedar dormido. Para que veas cómo te vas a levantar, miren. Mira, ahora roncando peor. Me estoy roncando. Me estaba roncando. ¿Viste cómo funciona, cabrón? ¿Viste cómo se levanta el carro de la mía? No estaba roncando, ¿verdad? Que no estaba roncando, cabrón. Creo que no.